Hello guys, mbanje kubaramutsa cane. Hama je nanje nkuko bisanzwe, amazina yanje nsanzwe nitwa Ntirampa Pascal, ariko bakaba bantazira Rukara. Na channel yanje ikaba yitwa Rukara TV kuri YouTube. Hama ikintu je nsanzwe nkora ngaha kuri YouTube, nsanzwe ndabagezaho ibiganiro bijanye no gutanga amakupo, nkabaha amakupo, kandi mu vy'ukuri rimwe na rimwe ntanga amakupo yizewe 99%. Ararya kabisa. Ararya kabisa. Kandi ikintu nobahanura, burya ibi bintu vyo gupariya birimwo amahera, ariko mu gihe wavyitwayemwo neza. Mu gihe wavyitwayemwo nabi ukashaka kuba igisambo, ni hamwe uca usanga n'umutahe wawe wahezeyo. Mu bisanzwe harya nubwo nta rucuruza na rumwe wokora udacuruza ngo uhombe. Uno munsi uragenda ukarangura, ugacuruza, ugahomba, ejo ukagenda ukarangura ukunguka, hirya y'ejo ukagenda ukarangura ukunguka. Hama reka mbaye ndabashimire cane ababa barajoyininze umuryango wanje wa Rukara TV, tukaba tugenda dusangira ibiganiro buri munsi buri munsi. Hama we nawe woba utarakora s'abonner, utaragira nte, woraba ugakora s'abonner, kuko hari ibintu vyinshi vyagucitse. Hari ibintu vyinshi vyagucitse kabisa. Hama uyu munsi nabateguriye kupo zibiri, nabateguriye kupo zibiri zizewe kandi zirya, kupo zibiri zimeze neza. Kupo zibiri zimeze neza, kandi ndafise na groupe yanje ya WhatsApp ntangiramwo amakupo. Uyikeneye uca ugenda muri commentaire, commentaire ya mbere uza gusangamwo uzaba harimwo lien ya groupe yanje, uca ujoyininga iyo groupe kugira ngo uzoze uko nsizeho ikiganiro nca ncishaho link kugira ngo uce ukibona vyoroshe bitiriwe birateba. Hama uyu munsi nabateguriye kupo zibiri, iyi murabona ni kupo ya mbere iyi, ariko mugabo reka ndabibereke neza. Kupo ya mbere ni iyi mubona ngaha. Ni iyi mubona, kupo ya mbere ni aya. Aya murabona, iyi murabona ni code ya 1xbet iyi a. Andibaza mwese murahabona. Aha hepfo naho ni code ya 88 star. 88 star. Mbona ukuvuga hariho abantu usanga umenga ntibibona neza, ariko ndagerageza kuborohereza nkuko nyene muri abantu nyene b'abajama banje nikundira. Ngaha no kuvuga nk'umuntu ntayibona neza, ngaha code ya 1xbet ni urudome Y G 9 8 hamwe urudome I. Kuri 88 star nayo code nayo ni A hama F 98 hama I. Ndibaza mwese mwabibonye. Reka ndabereke kupo nayo ya kabiri. Reka ndabereke kupo ya kabiri. Kupo ya kabiri nayo ni iyi. Ngaha nyene nkuko nabiberetse murabona iyi ni code ya 88, iyi ni no iyi ni code ya 1xbet, murabibona mwese ngaha. Hamwe nayo yo ngaha hepfo ni 88 star. Ndibaza murabibona ngaho oya. Hama rero ku bantu badashobora kuba babibona neza, aha code ya 1xbet ni S X B Y I. Ndibaza birabona ngaho, nta numwe atabibona. Ngaho nta numwe atabibona kabisa. Hama kuri 88 star nayo ni udome C rumeze uku, hama I B Y hama I. Ndibaza aho biraboneka kabisa. Aho biraboneka. Nuko rero bimeze. We rero wowe utarakora s'abonner, nugende ukore s'abonner, ugende ukore commentaire ubonye video yanje kugira ibashe gushika kuri benshi, tuje hamwe umuzungu tumurire hamwe. Mu vy'ukuri sindiko ndababesha, ibi bintu birimwo agafaranga, ariko mu gihe wagize indero. Ni bimwe nkunda kubabwira ngo namba ufise capital yawe mu gukina kugira ukine neza wisekirize, kuko nk'umuntu kwanza, nk'umuntu azobabwira ngo barakina ngo ibintu ngo iminsi yose ngo yame yariye, azoba ariko arababesha, azoba ari umusuma. Azoba ari umusuma. Wewe gusa ikintu ukora ukinisha 10% de la capital. Ugakoresha 10% de la capital kugira ngo uwo munsi uriwe, ejo kugira uzoshobore umutahe uzoca wigaruza. Hama reka ndabashimire cane, ikiganiro canje kigarukiye ngaha. Murakoze, mwarahezagiwe, mugire umugisha, mugumane n'Imana. Sawa, murakoze.